Vice-presidente Kuntu declara a utilização ou subvenção para partido político turma anual Rússia e SN. Vice-presidente Partido Kuntu, Nicolau Lino Freitas Belo, rejeita a declaração russo secretário-geral Partido Kuntu, José Agostinho da Silva, nebe declara o Katak, o sambalo russo osan subvenção para partido político. Presidente Kuntu utiliza o dialogo falinho marasic. Declaração já não é falso, também está aí manual. Manual nebe que russo CN atu utilização orçamento para nebe está aí manual. Nebe yes, manual ida nem maksai mata dalang, o de lautui baia subvenção. Nebe buat tutu sene iha manual giau iha utiliza saune ita lautir regras procedimento nebe ke sene fo ida ne nyama kwalia nebe buat tutu iha relatorio manual nebe ke iha lautir regras procedimento manual nebe ke iha. Antes ne secretário geral partido Kuntu José Agostinho da Silva hateten durante ne osan subvenção público partido Kuntu nyang la executa ba serviço partido mai be usa ba interesse pessoal liu liderança máximo partido Kuntu José dos Santos ne Mori Bukar usa osan subvenção público ne ho dialoga ne uma privado rasik mas durante ne orçamento ne ami como muito crítico aleten ami la foba sira a ne posição ida be dian orçamento ne atau faheba struktura munisipio inkluli idane mo sai kulpa ni ne maka sira tu desar mane kompetensi batu halo kongresu ne kare kita ne mane ero uza osan subvensan partidu ni ya lori aluga falitani uma hau dia nada ni ne la labele kare kita ne maka akumularu hosi sirani posisan be atu desar mane kompetensi nebe kuidadu hau sira label obriga hau para viola lei ida umanain ida partidu nia ulung ida nia makar osa nia nori aluga nia uma ia certeza conselheiro o ania bim presidente ane labele razão sa ida dit ita justifica la hetan osa subvenção público nebe sene atribui ba cada partido político nebe hetan asento ia parlamento nacional cadeira ida heta rihusia nul resin rua. Partido Kuntu ia cadeira lima ia Parlamento Nasional, maka kada tinan hetang osan subvensão publiku hamutuk rihung atus hat nen nulu. Celina Lopes, Agustinho da Costa, GMN.